Tottú zodi decólla adot táito, nizor koumolla adot táito, tui de asé, e thóur ma bata, thóur ókkolor, dhúñ ókkolor hotá diyóre ham ín no goittí. Ítar misá hañsá hín zitaibálla bóliyóre, decóittáttu kúla thiañ tuilóre bajet gorá forer. E kút hañsar maze musolmanolla honó insáf nái, en hoó foribó. Rohingyalla no, fura duniyar musolmanolla honó insáf nái, en buzá foribó. Kiyólla e duggún sobut, suk dehá gobá. Iín hodún siyasoti mamela báiyain. Hodin bordac gorí faribó rifujir kemfor mazé? E zulum iín sáde hone gorédde rifujir kemfor mazé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá óilde uggwá Borma. Íte online or maze aiyóre guccár sáñte Min Aung Hlaing ore de ma bata party thóur ókkolore galali gorédde. Beci dhoóñr dhoóñr bura galali ókkol gorédde. Galali gorédde kiyólla hoibar né? Gambiyaye ICJ court or maze de asé, Min Aung Hlaing olla de Borma muluk olla mamela goijjé. Ei yíanor uore. Te hoódde Min Aung Hlaing tui. Tottú zodi decólla adot táito, nizor koumolla adot táito, tui de asé, e thóur ma bata, thóur ókkolor, dhúñ ókkolor hotá diyóre ham ín no goittí. Tui thóur ókkolore félai diyóre toré de asé, ham yían gorá faiyí. Tottú zodi akol demak táito, tottú zodi decólla ador muhabbot táito, decór public olla zodi ador muhabbot táito, tui thóuror hotá diyóre ham ín no goittí. Buijjó né? En hoó hoó galali gorédde. Ar tottú hoóde, zibá tor torfóttu commission di beçaiyé, Ko Ko Hlaing hoóde ítare. Ítar misá hañsá hín zitaibálla bóliyóre, decóittáttu kúla thiañ tuilóre bajet gorá forer. Ei, ei, ei. Yían tui beci galali gorédde íte. Tottú Ko Ko Hlaing ore zitaibálla bóli tor mamela yían, tui zitibálla bóliyóre, public ottu kúla thiañ tuilóre bajet ibá gorá forer. Tottú public olla ador asé hoódde no. Decólla ador asé hoódde no. Tottú public ottu tuilóre kúla bajet ibá gorá forer. Buijjó né? Íte hoódde. Tottú honó decólla ador nái, tottú honó public olla ador nái. Tui nizor faidalla tui goródde yían, nizor zoriya sobut. En hoódde. En hoó hoó galali gorédde. Ar thóur ókkolore zendilla galali ókkol gorér. Te hotá hoitá saidde mor báiyain. Mog Bormar bútore yó buzé de manúic ókkol asé, duniyar ain kanunore buzé de manúic asé. Ítara buzí felaiyé de, mamela yíanor maze Gambiya hámaha zitibo. Hámaha zitibo. Gambiya zitona mane Rohingya zitibo, incállah, biiznillah. Añí yar age hoilam báiyain, dua goró. Incállah, biiznillah. Gambiyaye eduggún atthá atthá sobut ókkol, gobáye sakkiye, hé, ze torilla sobut ókkol héçe ICJ maze lage, hín bekkún tola gorí baade mamela yían goijjé de. Incállah, biiznillah. Añár zana mozin. Incállah, biiznillah, yíanor maze Gambiya zitibo. Gambiya zitonor mane Rohingya ziton. Rohingya zitonor mane Rohingya hók fon. Incállah, biiznillah. Rohingya ziyán sar, yían fon. Ar Rohingyare goijjé de zulumor bodola. Duniyar insáf mozin, incállah, biiznillah, Rohingyaye insáf faibo de yían. Añáttu Allar uore borosa, incállah, biiznillah. Zodiyó eduggún atthá atthá sobut dehái baade yó zodi ICJ court ottu zodi Rohingyaye insáf no fán hoilé, tóile duniyar de asé, e kút hañsar maze musolmanolla honó insáf nái, en hoó foribó. Rohingyalla no, fura duniyar musolmanolla honó insáf nái, en buzá foribó. Kiyólla e duggún sobut, suk dehá gobá, hé, endilla de asé, inkar gorí no fare, endilla sobut ókkol. E duggún ekkán diyan sobut no. E duggún sobut loi baade yó zodi Rohingyaye insáf no fán hoilé, bana Rohingyaye insáf no fán no. Fura duniyar musolmanolla, duniyar dhoóñr dhoóñr kút hañsar maze insáf nái, en hoó foribó, buijjó né? Ziín rifujir kemfor maze mamela óiye, rifujir kemp furai de féler, iín hodún siyasoti mamela báiyain, zeddúr buzí farir eriya. Kiyólla e koum ibáre añára Rohingya zatir eriya. Toi zettór maze kemp fura diya tákibo, hodin bordac gorí faribó rifujir kemfor maze? Te hétunor maze sáde ódde nizor decót zabolla, nizottún toiyari lowa foribó. E zulum iín sáde hone gorédde rifujir kemfor maze? Ódde Bormar zalem hókumote adde Mog bagi siyasot loiyóre mamela iín ódde dahá zar ó báiyain. Onorattún akol demak asé. Aijja furai der, hailla furai der, foóru furai der, toccú furai der, furai diti bordac zettór mazé nuaibó, kessú baár decót zaibolla toiyar ói zargói, ar kessú saade ódode NVC card loiyóre agor dóil héndilla gorí duñraibólla saádde. Onoráttu bicí húciyar ówa foribó. Rohingya maiya morot zedún asó eriya, refugee kemfot hás gorí. Tuáñra, añára zodi fikir no gorí dóite gile nizor górolla, nizor bíçalla, te endilla fura diyar mazé táibo, duk diyat táibo, refugee kemfot. Bangladecor hókumote ehóno tuáñrare añárare ehóno hédun sóolibolla taráttu honó foros no. Óde nizor koumor áta fura di, zulum gorí, nizoré nize mojburan goríyore decór bútore gólaibolla saádde héndilla mikká dahá zar niya. Ar iín ende no gorér, becá beci foicá ókkol hóssa gorér. Hone? Bormar hókumote. Óde Gembiyar bisaror mazé saade híte hóñçi giyé de híndilla dahá zar. Te yá ki goríbo? Koumoré koum di furai di héndilla bordac hodin gorí faribó báiyain? Ar híin saade bekkúlun foicá hamadde báiyain. Onorá dekór, fura dile amottú telfal der, amottú bañdí der, ín bekkúlun Rohingyar loi tijarot gorédde, onorá añáráttu buzá foribó. Agor dóil folai gorí zodi añára decór bútore zargói de óite gile, decót gólir goi de óite gile, decót foóñsar de óite gile, Arkanor mazé ódode agor dóil zulum gorát táibo, báiyain húciyar, maa bóinain zedún asó, onorá kiyal goró. Toi dóra dedde hén zodi uggúa zodi honikka lot faiyé de óite gile, oin dóra dedde héndilla insán, ítare tuáñra social mediar mazé no tuliba. Buijjó niya? Tui furai de ódde né, sabut fottor faiyé né, taré furai de fore furai giyé. Íte ezzonor zoriya kela bekkún fuittó. Añí héndilla hoitó sair niya, baki Allah maf gorouk, ar zetará furai de taráre hedayet gorouk. Iín oin dóra zodi furai de báiyain, bordac nuaiyé feno giyé goi. Yar age yó dui sair mottó refugee boinno, hók sára zaiyó, ódode 10 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 12 bosór baade ódode refugee kemfor mazé aáfore refugee boniyóre. Yá muúntu refugee bona no fare fén, hon hálotor mazé bona no foribó de. Zettór mazé tuñí tuáñr Arkanor hók loiyóre zai faribá, hétunor mazé tuáñr ar refugee, Bangladecor mazé refugee mazé kemfot aá no foribó, en hoitó saidde. Báiyain, bec kom óile maf gorí diyó ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.